Eestis on veel üks uus trend, see on pankrotti läinud eraisikutelt, aga eelkõige ettevõtetelt ära võetud ja konfiskeeritud maja uus müük. Paljud nendest asjadest jäävad kätte, nende pole mitte midagi teha. Paljud nendest jõuavad aga sellistesse huvitavatesse kohtadesse, nagu seda on realiseerimiskeskused, kus müüakse kõiksugu väga imelike ja huvitavad asju, kusjuures seal käib ka väga ekstraordinaarsid ostjaid. Meil on väga suur valik asju, on riietest kuni niidinööbini välja. Mööbel, lasteriided, naisteriided, mänguasjad, majapidamist arved ja see valik on tõesti väga-väga suur. Riided ikkagi on nagu väga müüdav kaup neil riided ja siis on praegusel hetkel ka mänguasjad ja lasteriided. Kuna meil on hästi palju suurte inimeste riided, suuri numbreid on meile. Ja meil on ikkagi need laojagid asjad on kõik uued riided, mida kasutatud ja nad on enam-vähem sama hinnaga nagu on kasutatud riided, on meil uue riided. Kui palju siin kaup odavam on? Nii, võib olla ka kuni 50%, võib olla rohkem kuni 70%. Sõltub, jah, millisest tootest. Tavaliselt on meil need majapidamise asjad on nagu on odavamad kui poes, need potid panid niisugused asjad. Ja riided on ka, no eriti kampaania ajal on siis tõesti odavad riided. Et võite saada endale jopede eest ja 49 krooni siit poest. Pankrotti vara müümise käigus võib sattuda müügiks ükskõik, mis esimene ettevõttev asi näiteks on Chico söögi kaus soojendusega. Sellise saate siit vastu. Siit edasi astuda siis isegi näete kirjastus Kupra poolt antud vanad raamatud lähevad müügiks. Üks raamat maksab ainult 10 krooni, näete siin on need küll vihikud on siin. Isegi sukk pükse ei põlata ära. Kui siit edasi liikuda, siis need asjad kõik muutuvad siin näete ühe väiksemaks 15 krooni eest saate pudeli sellist huvitavat šampooni, mille kaubamärku pole keegi kunagi näinud või näete isegi selline väikene roosa koer on siin saadaval. Isegi pastakad ei ole halb kaup, juukse klambrid ja näete imestage või mitte isegi nööbid võetakse teilt ära, kui te juhtute pankrotti minema. Ka need müüakse järelturul kindlasti kellelegi maha ja see kaubavalik on siin lõpmatu. Ringkäigu leidsin veel, mis näppu juhtus, et selline asi on siin saadaval. Ta saab 29 krooni, ma ausalt ei teagi, mis sellega on või mingisugune panni alus, kas ta on kummist, nii et ma ei tea, kuidas seda kasutada. Siin ma leidsin veel. Ma ei kujuta ette ausutada, ma ei tahaks öelda, mis need võiks olla. Kas need võivad olla mähkmed, mida saab nagu mitu korda kasutada, see kordu kasutav mähe on näiteks, on siin saadaval. Kui te lähete pankrotti, teilt võetakse isegi need soojad sule sussid ära, need tulevad müüki. Võt veel ühe täiesti omapärase asja leidsin, ma ei ole ka see sisse veel vaadan, ma ei tea, mis see on. See on parukas, see on kummist, et isegi selline asi, isegi selline kummi varukas, kui teil juhtub üle olema, võetakse teilt ära, kui teil raha ei ole ja see leiab endale uue omaniku. Mis toob ministri realiseerimiskeskusesse? No mina otsin konkreetselt ühte asja, mina otsin ühte asja oma aeda. Ja kuna ma ei ole nii rikas, masuaeg, et tosta poest uut, tulen vaatan, et ehk saab kuskilt odavamalt. Loogiline ju. Mida te otsite maailma? No see jääb minu väikseks privaatsfääriks. Siia ma tulin täiesti teadlikult. Ma nägin üks päev mööda sõites, et siin selline koht on ja ma, kuna ma tean täpselt, mida mul vaja on, siis tulin vaatama. Ministrid on esimene Eesti. See koht on siin täiesti teine Eesti. Ei, miks? Miks ei... Muide, mina kuulun veel sellesse põlvkonda, kes esimest korda, kui sai välismaale, käis ka sellistes kohtades endale riideid osnas. Kuna valutat ju ei olnud, eks ole. Ja kõik asjad said aetud. Ega siis selles ei ole mitte midagi häbiväärset, taunimisväärset. Igaüks vastavalt oma võimetele ja seda ei saa ju inimesi ometi siis sellepärast hakata hukka mõistma või naeruvääristama. See oleks, see on labane.